Demagor bútore golai diyé de íba hon? Ó ducmonor zat, ó naformanor dol, suk diyé de hone? Amerika fura besiyene uggwá suk kina fa zaibo na? Duniyar théngor tole táibo de náki matar uore aibo de? لا ولد ولا والد لا عم وخالة. لا ولد ولا والد لا عم وخالة. لا قبل ولا بعد ولا وقت زمانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah sára honó ufai nai. Allah sára honó doya gornewala nai. Allah sára honó kiyá izzot doiya nai. Boro gorí hoó, asé né nai? Allah sára honó kiyá rokká goróiya asé na? Allah sára honó kiyá hayat doiya asé na? Allah sára honó kiyá bifodottún basóiya asé na? تو غنی ہے اور ہم ہے بے نوا، تو غنی ہے اور ہم ہے بے نوا، کون پوچھے گا ہمیں تیرے سوا۔ Allah, tui sára honó kiyá doya goróiya nai. Allah, tui sára honó kiyá izzot doiya nai. Allah, tui sára honó kiyá rohom goróiya nai. Allah, tui sára honó kiyá korom goróiya nai. Ó Allah, duniyat zedún zinis dehá zar, ín beggín sártofor. Zedún zinis samne asé, ín beggíne sárto tuaiyéne ham goré. Allah, bou beggúnottú bare boro sártofor, fuasa sártofor, kamla asé de, samne ham gorédde, añáre sói gorédde de sártofor. Duniyat zedún zinis dehá zar beggín sártowala, beggín acá goríyene goré de. Allah, tottún honó acá sára bondare beggín di raikkó de, íbar nam tumi Allah. Íbar nam ki nam? Ze Allah beggín diyé, honó kissú no tuai. Tóile Allah íbaye dhak mari boyan formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó manob zati, tore hone uskai diyé de ami Allah pakor koromor befare, Robbe Korimor befare, Robbe Korimor babote tore hone uskai diyé de, hon zinise tore borkai diyé de, hon zinise tore dukat felaiyé de, añí Allah ze tor ducmon boliyene tore hane hane hoi diyé de, demagor bútore golai diyé de íba hon? Ó ducmonor zat, ó naformanor dol, ekkán hotá hísab no goribi né? Ratiya gúm zaibar somot de tor fua age gúm giyé goi, tor ma age gúm giyé goi, tor baf age gúm giyé goi, tor bou tor dhakodi gúm giyé goi, sára duniyar somosto jib jontu beggún gúm giyé goi. Tui zeéñtte raitbor zuwa kélai, 1xBet kélaiyéne, raitor 12 baze, raitor 3 baze, 4 baze, raitor 2 baze aiyéne zeéñtte bisanot fori giyós goi. Ó naforman, tore 8 gónta foijjonto afottún, kuccattún, tore beggínottún, fiñárattún basaiyéne, 8 gónta foijjonto tore gúm niyaiyé de íba none ami Allah? Íbar nam ki nam? Boro gorí hoó, íbar nam ki nam? E Allahre befare tore hone dukat felaiyé de, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Robbe Korimor befare tore dukat hone felaiyé de, hon zinise felaiyé de? Felaiyé de sairgán boro boro, sairgán ducmone. Howa ducmone, boro gorí hoó. Ek nombor ducmonor nam óilde duniya. Ek nombor ducmonor nam? Boro gorí hoó, ki nam? Dui nombor ducmonor nam óilde cóitan. Ki nam? Cóitan. Tin nombor ducmonor nam óilde mal doulotor gari bari nari, zuwa kéla, sokka kéla, dhaba kéla, maiyafuar loi muhábbot gorani, in beggínor asokti óiye de, muhábbot óiye de zinis yián tin nomboror boro ducmon, boro gorí hoó, nauzubillah. Hoówa ducmon faila? Sair nombor ducmon nam óilde nofs, nun. Tóile ducmonor bútore sairgúa ducmon asé. Ducmon lofzo ibár bútore hoówa ducmon? Uggúar nam óilde dal. Uggúar nam? Aziri loi mai abar mazó di tiya gorai. Uggúar nam ki nam? Dal. Dalor fore ducmon legibo, só dalor fore ki? Zal. Cin. Ducmon. Hó. Ducmonor bútore hoówa ducmon? Boro gorí keno hoóila, ducmonor bútore hoówa ducmon? Ek nombor ducmonor nam ki nam? Dal. Dui nombor ducmonor nam ki nam? Cin. Tin nombor ducmonor nam ki? Mim. Mim mani muhábbot. Sára pitibir muhábbot, fuar muhábbot, bour muhábbot, dadar muhábbot, natir muhábbot, tiañ foicár muhábbot, mal doulotor muhábbot, zuwa kélar muhábbot, sokka kélar muhábbot, dhaba kélar muhábbot, in beggínor muhábbot óilde ho nomboror ducmon? Sair nomboror ducmonor nam óilde nofs. Sair nomboror ducmonor nam ki? Nofs. Tóile ducmon sairwar hotá monot rakó. Yar fore abar Allar befare, Allah ki goijjé de tuáñre, Allare búlai diyé de hoiyé de hoówa ducmone. Age Allar korom ki, Allar doya ki, yián buzí lo. Allah boyan formadde, "بربك الكريم." Zibáye korom goríyé né, الذي خلقك, zibáye toré banaiyé. Subhanallah. Añáre banaiyé de hone? Suk diyé de hone? Zibba diyé de hone? Izzot diyé de hone? Han diyé de hone? Demak diyé de hone? Allah zodi uggwá suk no de, Amerika fura besiyéne uggwá suk kina fa zaibo na? Boro gorí keno hoila? England gura besiyéne uggwá suk kina fa zaibo na? Sóno gorí kiyá hoila, boro gorí hoó. Amerika, England, Jarman, Japan, Borma, Caina, Bangladec, India, Pakistan, Dubai, Saudi Arob, Katar, Oman, Arob Amirat, in beggín besiyéne Allah banaiyé de endilla uggwá suk kina fa zaibo na? Tóile Allah zodi uggwá suk no de, fura Amerika besiyéne noó, tamam duniya bikkiri goillé uggwá suk kina fa zaibo na? Tóile Allah añáre uggwá suk diyé mani, sára duniyattún bare beci dami zinis diyé né naki bedami zinis? Dami zinis diyé de íba dustó óile de de naki ducmon óile de de? Doya gorí de de naki ducmoni gorí de de? Gozob táile de de naki rohomot táile de de? ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Subhanallah, boro gorí keno hoila? Allah boyan formadde, ó duniyar manúic ól, accá, eçe en hono manúic asó na? Tuáñre aziya Bormar Miyalaingar ziyán komota asé, yían tuáñre di fela zaibo. Tuñí duwá suk kúliyene, yían di zero pointor moidde, nasagarator moidde zoma diba. Duwá suk diyene, gura Bormar president loiba de hone hone? Hé? Keno kéloitta? Sukor dam beci naki Miyalaingar komotar dam beci? Amerikar president loiba ne duniya nat haçi diyene? Boro gorí keno hoila? Amerikar president loiba ne? Hobo na mató hone giya? Keno kéloitta? Át háçare Amerikar president banaibo né? Boro gorí Allahu Akbar. In no beçe waz no be, tarare Allahu Akbar, ar mikká ki saite hoó de boro gorí hoó. Hoó de huzur, engori in kiyólla hoó bor. Biyane fozoror nomazor fore óite yá 10ta fuan. Eçe wazot boiccó de ecar otto fuan. Hompokké 20an gail no done. 20 bar misá hotá mukódi bair no gorone. Tóile misá hotá hoiyar uore laanatullahi alal kadibin. Misá hotá hoiyar uore har laanot? Boro gorí keno hoila? Allar laanot mani uggwá uggwá etam bum. Ó, Allar laanot mani? Ar ke sá foribo, mata foribo, noóile añí aste gorí añí munajat gorí dim. Allar laanot mani? Ó, Allar laanot mani? Uggwá uggwá ki bum hoiyé de? Galor bútore zodi, matar uore zodi Allah iba hotor, buma hotor óibo, maijjé de bum iba hotor óibo. Etor zotobar misá hotá hoiyó, etobar zodi bum foijjé de óile, tóile ín eçé asé né kissú? Beggín napak ói giyé de no né? Napak zeéñtte ói giyé goi, napak ónor fore pak óibolla buli mukódi bair goitté hoiddé, Allahu Akbar. Etolla to la ilaha illallah. موچڑے دل فغانِ صبحگاہی، ہم شاید ملیں اللہ میں۔ Añí engori lazim mane Allahu Akbar hoite hoite boro gorí hoó. Waz goijjum né naki cúdu boro gorí hoó, dhoóñr gorí hoó, aró dhoóñr, aró boro gorí hoó, hoiyum? Há? Tóile tuáñra ki goríba de? Hoiyum de, hoó. Añí goijjum de waz, onora goríba de awaz. Hoó, tuáñra ki goríba? Awaz. Boro gorí hoó, Allahu Akbar. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں۔ Matile kiya? ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ ہم خالد ضرار کے عظمت کا بیاں ہیں، ہم قاسم محمود کے عظمت کا نشاں ہیں۔ ہم خالد ضرار کے عظمت کا نشاں ہیں، ہم قاسم محمود کے عظمت کا بیاں ہیں۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ Ó Arkanor musolman ól, tóile Allah pake diye de uggwá sogor dam Amerikattún bare beci né hom? Cainar presidentottún bare beci né hom? Tóile Amerikattú fusállo, Amerika sog banai faribi né? Hoibo de na. Faribo né? Raciyar Rus president Putinottún fusállo sog banai faribi né? Ki hoibo? Miya Lengettún fusállo át banai faribi né? Ki hoibo? Boro gorí hoó, ki hoibo? Doktor Yunusottú fusállo uggwá oñl banai faribi né? Ki hoibo? Na hoó, ki hoibo? Na. Pitibir zedún boro boro injiniyar asé, beggúnottú fusállo tui faribi né? Beggúnor juabor moidde ki hoibo? Na. Age asíl de dhoóñr dhoóñr injiniyar, itarare koborottún tulilo, fusállo banai faribi né? Itara ki hoibo? Ín bad di féla, oksijen banai faribi né? Ek fura oksijen añáre basaibolla ekkena gorí 1 gontar oksijen banai faribi né? Beggúne hoibo de na. Ki hoibo? Allah hoó de, untú duror hotá. Jibrilottú fusállo banai faribi né? Na. Mikailottú fusállo? La. Israfilottú fusállo? La. Izrailottún fusállo? La. Muhammadur Rasulullahtún fusállo? La. Adamottún fusállo? La. Cicottún fusállo? La. Húdottún fusár lolla, Salehottún fusár lolla, Daudottún fusár lolla, Sulaimanottún fusár lolla, Ibrahimottún fusár lolla, Yakubottún fusár lolla, Ishakottún fusár lolla, Ismailottún fusár lolla, 80,000 kainat beggúnottún fusár lolla, uoror zogotottún fusár lolla, samnor zogotottún fusár lolla, dhanor zogotottún fusár lolla, bamor zogotottún fusár lolla, fisonor zogotottún fusár lolla. Allah hoóde zedin fusár lobi, eite kiyamot foijjonto fusár lowat tákibi. Banai faribi né? Allah banaiye de eilla gomolor matá banai faribi né? Beggúne hoibo de la, la, la. Zindi sabi indi la. Lattún fusár lo, laye hoibo de aññíyo la. Laye ki hoibo? Aññíyo la ilaha. Añár fore zin asé beggín la. Asé de cúdu banai faribo de fazzil de. Farer de ibar nam illallah. Ibar nam ki nam? Allah. Badi'us samawati wal ard. Honokiyattún catalog saá foribo né? Catalog saá no fore. Honokiyattún agor formula saá foribo né? Formula saá no fore. Honokiyattún agor añs saá foribo né? Añs saá no fore. Honokiyattún age banaiye de eilla saá foribo né? No fore. 800 kuthi manúcor ceherare 800 kuthi dhoilla gorí banai fare de hone? Allah. 800 kuthi manúcor nakore 800 kuthi dhoilla gorí banai fare de hone? Allah. Honokiyar nakor loi honokiyar loi mil asé né? Ekzonor nak lamba, arekzonor nak setta, arekzonor nak fula, arekzonor nak yián usol, eta hodi golaiya. Óde huzur, ibar loi ibar loi mil asé fán noó, noó, noó. 800 kuthi manúc beggúnor odot gor. Cehera honokiyar loi honokiyar loi mil nai. Awaz honokiyar awaz loi honokiyar loi mil nai. Óde iín to dhoóñr dhoóñr zinis, iín to buzó no táiye de zinis. Ator yián uggúa saf di saiya saf. 800 kuthi manúcor 800 kuthi dhoilla saf. Ekzonor safor loi arekzonor loi no mile, no mile fán gorí banai fare de ibar nam ki nam? Allazi khalaqaka. Subhanallah. Allazi. Muhabbot loi hoó. Zibáye toré banaiye. Iín Allah keéngorí kuñça mari hoiyé sá. Ya ayyuhal insan, ma garraka birabbikal karim. Gururot hone félaiye de. Ficcá saf diba hon. Toré iín de age uiththó hoilam de na? La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. Illallah. Elan diye duna dekir. La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. Ya ayyuhal insanu ma garraka birabbikal karim. Allazi khalaqaka. Zibáye toré banaiye, tor mare banaiye, tor bafore banaiye, tor dadare banaiye, zibáye Ferounor moto eto boro gorgeous, powerful razare banaiye, zibáye Nomrudor moto powerful raza banai di fare, zibáye Muhammadur Rosulullar moto azamul insan, ahsanul insan banai di fare, ibar befare toré eilla gururot félaiye de, dukat félaiye de ibá hon? Boro gorí hoó na, nauzubillah. Hiyad dunya aqallu minal qalili. Hiyad dunya aqallu minal qalili. Wa ashiquha adallu minaz zalili. Boro gorí hoó na, nauzubillah. E musolman, Allah báñdor modde añí toré banai de no ne? Añí banonor fore añí toré sók no ditam na, añár befare tui dukat fori fatti, Añáttun suk luwa forer, arekzonottú zaiyéne nak ana forer, arekzonottú zaiyéne han ana forer, arekzonottú zaiyéne zibba ana forer. Tohón ena añár befare dúkat fori fatti, matá óite théng foijjonto aññí none beggín di de, abar diyéne tore rait din 24 gónta paáradari gorí diba ami Allah none? Ya ayyuhal insanu, dilore norom gorí boiyó. Kuran hadisor hotár moidde oboicói hedayot asé. Allah toufik dan gorouk, amin. Ya ayyuhal insanu ma garraka birabbikal karim. Allazi khalaqaka, zibáye tore banaiyé. Allah boyan formadde, banda, tore keéngorí banailam tui hoi no faros na? Ó banda, tui to no zanos, tui tor mar feçor bútore óibi de, Abdur Rohmanor ma ze tor ma, tor ma ze Abdur Rohmanor ma óibo, yián uddú tor maye no zane. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun shay'am madhkura. Ó Allah, Allah boyan formadde, banda, zibáye tore banaiyé, tóile Amerikar president boro naki Allar dewa ekkán at boro? Ó Allah, tóile Amerikar president ore tui eto boro bole mone goillí? Ite hade de kutta, tui hodde to sagol. Subhanallah. Ítare Allah bágot diyé de gorur muttin uddú fahana gin, tor bágot diyé de gorur holiza uddú gorur dud. Tarforeo ken ítare tui boro mone goillí, ó naforman. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Ya ayyuhal insanu ma garraka birabbikal karim allazi khalaqaka. E musolman ól, Allah pake boyan formadde, banda, tore zodi endi agagura beggín diyéne, suk dunuwa fisódi ditam, keén óito fán lager? Subhanallah. Báttun indi háibar fua agodi abar indi niza foitto, indi nite nite gúraite gúraite abar fori zaito ói. Allahu Akbar, ha. Allah boyan formadde, banda, ziyán di suk diya fore, yían di abar nak diya fore, yían di abar nakor nisodi gorí abar gal diya fore de. Iín to honokiyare honokiya cíkai no fare. Aññí Allah pakor elemottún bana fore. Badi'us samawati wal ardi. Ó banda, asman zominore honokiyattún som sára banai fari de, íbar nam eri ami Allah. Honokiyattún sá fore na Allattún, Allah banai biccót. No fore de ene sóno gorí ke hoiliya? Ótocó asmane aijjó honokiya no deké e foijjonto. Iín deké de cúijjor alu, iín cúijjor rucni deké de. Zeddúr zaibo zogin beggín cúijjor rucni, asman dekíbar kómota e sógor pawar, e sógor bútor nai. Ótocó dehá za de hín ar kissú miyul ar kissú cúijjor alu, kissú cúijjor for fore de. Belor for. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka. E musolman ól, iínor nam ki nam? Zurbong, iínor nam ki nam? Sul. Sul uddú zurbong, beggín ek dhoilla samrar uore. Ek dhoilla samrar moidde sul iín to fottek din lamba ói zagói. Sul iín fottí din? Boro gorí keno hoile lamba one baiththó ói. Sul iínore fottek din lamba hone gore? 80 bosór foijjonto zurbong iínore zagar gurar moidde zeddúr asíl eddúrore rakí diye de hone? Ó Allah! Enken farodde Allah tui, sulore sulor zagar moidde lamba gorí faros, zurbongore 80 bosór foijjonto zagar gurar moidde rakí di farodde, íbar nam eri Allah. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka. الذي خلقك, zibáye toré banaiyé. Unor nam ki nam? Ar inor nam kiyá? Nok. Nok ín fottek din lamba óne no ói? Boro gorí kiyá no hoilá? Nok ín fottek din lamba ói. Ín beggín haçi fela fore, nok ínore sári fela fore, haçi fela fore, ek sopta fore. Ó banda, datún zodi uoror datún zodi nisor mikká lamba óat tákito, nisor datún zodi uor mikká lamba óat tákito, zodi ín lamba óile keén óito tura buzós, ar zodi haçi fela foitto, uggúa tata yián di felai diyé de cúdu, dat felai diyé de, íbar dam loiyé de 10,000. Hó házar tiya loiyé de? 10,000. Tottú zodi dat 32 sára foitto, uggúa sáranir dam zodi 10,000 dóre, tóile 32 dat sáranir dam mace mace 3,20,000 tiya bil hottú diti? Ó banda, tui gór bañdabi né náki 3,20,000 tiyar dóre dat sáranir bil dibi? Ó banda, tui keéngorí bil poricód goríbi? Yar fore tui fuare fonná forabi náki dat sáribi? Maiya biya dibi náki dat sáribi? Fualla bou anibi náki dat sáribi? Ó musolman ól, Allah boyan formadde, nok ínore lamba gorílam, 80 bosór foijjonto zagar gurar maidde, zeddúr asé eddúror maidde, dat dunú kulor dat únore apon zagar maidde rakí di de, íbar nam óilde ami Allah. Íbar nam ki nam? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك، الذي خلقك فسواك فعدلك. Allah boyan formadde, banda, toré aññí one banaiyí de, toré suk diyí de aññí one, zibba diyí de aññí one, toré át diyí de aññí one, theng diyí de aññí one, kissú no asíl de zagat, tor honó nam no asíl, tor honó thíkana no asíl, tor eddúr uggúa bazu no asíl, tor name ekkán motorsaikelor sabi no asíl, ofisor maidde tor ekkán ciyar no asíl, tor name uggúa almirar boks no asíl. Ó banda, ín beggín aññí ene ena goródde, no aibar age tui abi de yián duniyar honókiya no zane. Zanitam de uggúa zat, íbar nam ki nam? Allah. Íbar nam ki? Allah. Allah boyan formadde, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Ó banda, kissú no asíli. يا ابن آدم ما كنت بشيء كنت ماء مهينا. Ó Adom zati, tui kiccú no asíli, uggúa nikristo fanir futa asíli, ehánot wala uggúa fanir futa asíli, zei fanir hotá bouwor samne zamaiye no loi, zamair samne manúic tákile bouwe no loi, maar samne fuaye no loi, fuar samne maa no loi, ustador samne cágiride loito no sai, cágiridor samne ustade no loi. Eilla uggúa nikristotomo fanir futa asíli de, ó banda, tui no ne? Eilla uggúa fanir futattún zibáye tore Abdul Kader Jilani banaiyé, zibáye tore Hozrote Haja Muinuddin Cishti banaiyé, zibáye tore Maulana Ali Johar gura muhaddese kobir banaiyé, zibáye tore Cekh Abdur Rohman Sudaisi banaiyé, íbare tore hon zinise íbar befare dukat felaiyé de? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك، الذي خلقك. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Ó banda, tui kissú no asíli, tui asíli ze kolar bútore golaiya, tui asíli ze sebor bútore gólaiya, tui asíli ze homolar bútore gólaiya, tui asíli ze olut, tui asíli ze moris, tui asíli ze gorur gucto, tui asíli ze mucór holiza, tui asíli ze dói, tui asíli ze dud, beggínottún bair gorí tor bafor matár bútore loi giyé de íba no né ami Allah? Beggínottún bair gorí tor bafor fiçor maidde merudondor bútore loi giyé de íba no né ami Allah? Íbar befare tore dukat hone felaiyé de hoó, ducmone hoilam. Ducmon unottú basibar formula ekkán gorí fore hoóir. Age Allah keéngorí tuáñre no asíle zettún asani banaiyé, nistittún hasti dainne, madumottún moujud dainne, adomottún wujud dainne. Allah beyan formadde, "ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة." Ó banda, tor mar feçor bútore, إنا خلقناكم في ظلمات ثلاث. Allah beyan formadde, tore no nai, tinnán ondokaror bútore tore banaibar uggwá fektori banai de íba tinnán adaror bútore. Hoón adaror bútore ma? Uggwá óilde córilor samrar adar, ar uggwá feçor bútoror kobaror adar, yar fore ar uggwá baicca danir rehem hoódde, rehem íbar bútoror adar. Hoón adaror bútore? Tinnán adaror bútore. Ere bútore jontro hone golai diye, ere bútore sai fare de íba hon? Allah hoódde, añí zodi no fari, añí bad diyene, Amerikar boigyanik beggúnore miliyene, mar feç íba siri siri, tinnán adaror bútore zaiyene, tore ekkena gorí banaibar ítare koucól añáre dehái de hoó, Húdaye ítar átor maidde di felaiyum. Ar zodi no fare de óile, beggúnor befare la, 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 la cobdo zodi beggúnor befare aiyé de óile, tóile tui beggúnore la diyene kotol gorí diya foribo, mana foribo de, zaga diya foribo de, kolobor maidde están diya foribo de, zaga diya foribo de, zibáye tore tinnán zaga bútore goliyene banai fare, íba bade honókiya zaga no faibo. ماند إلا الله باقی جمله رفت. ماند إلا الله باقی جمله رفت. مرحبا ای عشق شرکت سوز رفت. تیغ لا در قتل غیر حق بران. تیغ لا در قتل غیر حق بران. درنگر آخر که بعد لا چه ماند. ماند إلا الله باقی جمله رفت. مرحبا ای عشق شرکت سوز رفت. Ó Arkanor noujuwan, hare kúci goríbolla rait din 24 gónta zuwa kélar maidde cómoi nosto goró? Hare kúci goríbolla tui hon Mesir pagol óiyos de, hon Ronaldor pagol óili de, hon Amerikar lal kuttar pagol óili de? Íte to kuttar loiyene ar bosobas gore, tore to manúic loiyene bosobas goríbolla Allaye suzuk gorí diye. Kuttar loiyene bosobas gore de ítalla kene tui musolmanor bacca óiyene pagol ói failli? Tottú bare haiwan, tottú bare naforman pitibit ar honókiya ói fare né? Etolla Allah beyan formadde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك. Allah beyan formadde, banda, tor mar feçor bútore tore añí Allah pake loi zonor fore napak fanir futa zette loi gilam, añí Allah pake, إن الله وكل ملكا في رحم أمك. Tor mar feçor bútore añí Allah pake tor mar feç íbare siron sára, feçor bútore samra asé de yíanore siron sára, át falda asé de yíanore siron sára, añí Allah pake asmanottún direct tinnán adaror bútore feresta bútore golai di fari de, íba are ami Allah. Feresta zette bútore golai dilam, ebar ferestaye Allar hoó de, Allah, í uwa cúguli, ó Allah, ar cúgul ki? Aijju cuguli, ya Allah, añár cugul ki? Allah hoóde, ammas sabila yassar, ammas sabila yassar, ammas sabila yassar. Ó Allah, Allah hoóde, ó feresta, zar zi mokamor bútore golai diyí, tore ze ekkán nirdicto mahfuz ekkán zagar maidde golai diyí, zaga yíanor bútore tui goliyéne boi no tákibi, ek sekeno boi táibar suzuk nai. Napak fanir futa uggúa faiyódde, íbar uore mehénot salaite tak. Napak fanir futa íbar uore mehénot salaite, salaite, salaite 40 din zatte óiye, ferestaye hoóde, Allah, aziya 40 yauma, aziya 40 yauman fura óiye. Ai Allah, aziya 40 din fura óiye. Allah pake hoóde, summa khalaqnan nutfata alaqa. 40 din zatte furno ói gelgoi, ami Allah pake napak fanir futa íbare ebar roktor dola banai dilam. Roktor dola zodi añí banai no di, Amerikar sobce boro boigyanikore aito hoó, pitibir sobce boro daktorore aito hoó, aiyéne mar feçor bútore goliyéne napak fanir futa íbare gustor roktor dola ítarare banai dito hoó, faribo né? Boro gorí keno hoilam? No faribo din beggín fare de hone? Sara duniyar bigyan oddo elom ziyán di cec ói zagói, yían di zar elom cúru ói, íbar nam ki nam? Boro gorí hoó, íbar nam ki nam? Allah. Íba Allah, muhabbot loi hoó Allah. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك, zibáye tore banaiyé, zibáye tore banaiyé, aiyán tore banaiyé buli hoiyéne duniyar ar honokiyá dabi gorí faribó né? Boro gorí keno hoilam? Tóile no faribó din beggín fare de hone hoilam? Robbe Korim hoó, fare de hone? Robbe Korim Allah. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tóile zibáye tore banaiyé, íbar befare tore dukat hone felaiyé de? Allah pake formadde hone felaiyé de, hone felaiyé de? Allah fusár loiyéne dhak mariyéne hoó de, hone felaiyé de? Muhaddisine keram ól, mufassirine keram ól, sufiyaye keram óle bair goijjé de ducmon howai felaiyé de? Howa ducmone? Sairwa ducmon, ducmonor bútore asé buli hoilam. Hor bútore? Ducmon lofzo íbar bútore howa ducmon? Sairwa ducmon. Ó Allah, tóile ebar iyó Allah pake boyan formadde, banda, añí Allah pake tore napak fanir futa íbare ebar roktor dola banai diyí de 40 din foijjonto. Zedin mehénot gora fore, zedin ere koucol gora fore, zedin medicine diya fore, zedin formula diya fore, in beggín añí Allah bade honokiyá dóiya asé nai? Asé né honokiyá? Zar befare fusár loibolla ki hoó foribó? Nai. Hoó, ki hoó foribó? Nai. La, la. Etolla Allah kolma cúru goijjé de la diyéne. Allahu Akbar. Kolma, la mani toluwar. La mani ki? Toluwar. Tóile tamam duniyare toluwar diyéne mari felo, toluwar diyéne hári felo. La ilaha illallah. Samne, fisone, dhane, bame, upore, nise, nai, nai, kiccú nai, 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 kiccú nai, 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 kiccú nai. Asé de hon? No fare, no fare, honokiyá no fare, fare de hone? ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. Ferestaye hoó de, Allah, bair gorí diyum né, añár ham céc óiye né? Allah hoó de, ítarare bair gorí no dis, añí ei napak fanir futa íbattún Gorahalir muhaddes sáb Moulana Abdus Subhan banai diyum. Ítarare bair gorí no dis, añí ei napak fanir futa íbattún Mingizir fir sáb Moulana Muzaffar sáb banai diyum. Ítarare bair gorí no dis, añí napak fanir futa íbattún Tombazaror boro mistiri Moulana Foizul Islam sáb bair gorí diyum. Ittar bari gorí no dis. Añí ettún napak fanir futa ibattún ekkabor Hozrot Maulana Abdullah Sodor sáb banai diyum. Ittar bari gorí no dis. Añí napak fanir futa ibattún Moknomar muhaddes sáb Maulana Soidul Amin banai diyum. Ittar bari gorí no dis. Napak fanir futa ibattún añí Tulatulir fir sáb huzur banai diyum. Ittar bari gorí no dis. Añí ettún napak fanir futa ibattún Ahmodiya madrasar for moloi sáb banai diyum. Ittar bari gorí no dis. Mihazanpuror Maulana Sultan banai diyum. Ittar bari gorí no dis. Muhaddes Maulana Soiyod Alom banai diyum. Muhaddes Maulana Abdullah banai diyum. Maulana Mustak banai diyum. Ittar bari gorí no dis. Ettún añí Kuarbilor Hozrot Cek Aiyub banai diyum. Allah, Allah bayan formadde, banda, tui no asíli de zagar maidde afat, ehón tore añí roktor dola foijjonto gorílam. Boro gorí hoó, subhanallah. Banaiye hone? Yián dabi ar hono kiyé gorí faribo na? No faribo de ín fare de hone? Ibar befare añára dukat foijjí ne no fori? Boro gorí keno hoilam? Goijjí, dukat foijjí, há, dukat foijjí. Ebar Allah bayan formadde, banda, ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا العلقة مضغة. Napak fanir futa ibare 40 dine roktor dola banailo, abar 40 dine roktor dola ibare gustor dola banai dilam. Subhanallah, boro gorí hoó. Ar 40 dine kiyór dola banai diye? Boro gorí hoó, kiyór dola? Gustor dola bananor fore 80 din óiye, hodin? Boro gorí hoó ba, hodin? 80 din fore ferestaye hoó de, Allah, bair gorí diyum na? Allaye hoó de, no dis, ettún añí Abu Bokor Siddik banai diyum. Ittar bair gorí no dis, Umar Faruk, Usman, Ali, Tolha, Saad, Said, Zubair, Abdur Rohman, Tolha, Abu Ubaida banai diyum. Ridwanullahi taala anhum ajmain. Ittar bair gorí no dis. Allah, Allah, Allah. Ebar 80 din fore ferestaye hoó de, Allah, ebar bair gorí diyum na? Allah hoó de, samnor mikká za. أما السبيل يسر، أما السبيل يسر. Indi mar halot ken soler? Ó musolman, mar halot ken soler? Ma to zin hái in bumi gorí fela. Ma zin hái in bumi gorí ene, hotokkon neri ta fore. Allah boyan formadde, banda, tui zere mar befare dukat fori giyós goi, mare tui sina bere dóri ene mare sesor, mare tui hoto mal loi ene hoto beyadobi goilli, mare hodin zulum goilli, ze musolmanor bacca mare razi gorí no fare, bafore razi gorí no fare, iba Allare kengori razi goribo? E hotálla ma bafore razi goro goi, asmanor arco wala Huda razi ói zaibo. Ó musolman ól, ebar 40 din zette, aró 40 din zette furailo, agor 80 din, fore aró 40 din, sorbomoth 120 din. Ebar Allah pake boyan formadde, فخلقنا المضغة عظاما. Ferestare hoilam de, feresta, ebar loi zaiyene, ebar addi lagai de goi, luar faip lagai de goi, maze maze eskurup lagai dibi, maze maze soket lagai dibi, maze maze ti lagai dibi, maze maze ek sinifol lagai dibi, maze maze tiri for ti lagai dibi, maze maze soket lagai dibi, maze maze kobza lagai dibi, maze abar matá óite theng foijjonto sairó dhagode agagura beggúa, ere robaror faip lagai dibi, abar yián diye de demak óite dóri ene matá foijjonto koliza óite dóri ene, ere tar fiting gori dibi, tar ke hodin lagabi, e duniyar córilor hono zagar moidde ekkena gori agat faibar, aró 70 miliyon bosór age matár moidde hobor ofan, 1,30,000 ei óite ei foijjonto tar lagai de goi. In beggín tar lagai diye de. Ó Allah, in beggín har godaunot fa zaibo? Allaye hoó de, amar godaun sára duniyar oinno hono uggwá godaun deháito hoó, Húda, ítarare di félaiyum. Boro gorí hoó na, auzubillah. Ar hono kiyar godaun asé na? Aró boro gorí hoó, asé na? Oinno hono kiyar godaunor moidde fa zaibo na? No zaibo de ín har godaunot fa zai? Har godaunot fa zai? Allar godaunot fa zai. Allah boyan formadde, ebar matá óite théng foijjonto zeéñtte ín beggín lagai dili, فكسونا العظام لحما. Ó Allah, ami Allah pake addí ziín lagaiyós, eçe zun fefsa laiyós, ín uore ebar uggwá eilla 6.5 sentimitaror uggwá guctor robaror dhoilla mozbut uggwá kobar lagai dilam. Boro gorí hoó, subhanallah. Yar uore ar uggwá 3.5 sentimitaror ar uggwá mozbut uggwá robaror kobar lagai dilam. Boro gorí hoó, subhanallah. Mozbut uggwá robaror kobar lagai dilam. Ar kobarore bibinno dhoilla, átor tallar samra loi yián loi dhoilla né binno dhoilla? Boro gorí keno hoilam? Théngor samra loi ene uoror samra loi ek dhoilla né dui dhoilla? Ekkán córilor bútore, uggwá kobaror bútore eto dhoilla peking gorí fare de íbar nam ki nam? Allah. Ebar Allah pake boyan formadde, banda, tore sogor goudaonottún duwa sok lagai dilam, hanor goudaonottún duiyan han lagai dilam, jibbar goudaonottún duiyan jibba lagai dilam, tore demagor goudaonottún demag ani dilam. Beggín laganor fore ebar tore 10 din foijjonto mar feçor bútore cúdu inore فسواك، خلقك فسواك. In beggínore mozbuti dilam. Boro gorí hoó, subhanallah. Ene no di mozbut gorí dilam. فسواك، سوى يسوي تسوية، مضبوط کر دینا، برابر کر دینا. Eçe theça meça gorí no di, ibá laille ibá lari no fares fán gorí no di, ibá laille ibá lari no fares fán gorí no di. Uggwá laille ó 14wa fuare lore fán, ar theng fuare lari fares fán. Asuri boccór moidde hoón lara fore? Asuri boccót hoón? Allah, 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 Allah. فسواك. Cúdu banaiyé de no, فسواك. Boro gorí hoó, subhanallah. فسواك. Ziyanor bote iyanore mozbut gorí di. Allahu Akbar, haliya hoiba de né, boro gorí hoó. Hosto ar anattu céc gorí di. Durud corif foro. Hé? Inde hodún zure, inde hodún ain loi giyói. Uzu biyo na. لا إله. Aró boro gorí hoó. Ei, لا إله. Don, in don. Hosto no hono? Céc gorí di. لا إله. Aró zure. Ó musolman ól, in banaiyé de hone? Abar mozbuti diyé de hone? In beggínore zin zilla gorí sola fore, illa solibar kómota diyé de hone? Allah boyan formadde, banda, eddur diyene céc no gorí, yar fore dhoóñr gorí ke mato. ثم أنشأناه خلقا آخر. Subhanallah. Aró boro gorí hoó. ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين. Ke boro gorí hoó bazi, Allahu Akbar. Aró boro gorí hoó. Dui rang gorí ke Allahu Akbar maror. Zuban nanore gail dite dite, zuwa kalam moidde dhoóñr dhoóñr gorí gail dite dite, napak banai felaiyé de, zuban iyanore Allah Allahu Akbar hoibar fore fore Allaye bóle feresta diyene Zomzomor faní di duwaiyene Allaye pak gorí fela. Allahu Akbar. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے، ملت کے حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ ہم خالد ضرار کے عظمت کا نشاں ہے، ہم قاسم محمود کے عظمت کا بیاں ہے، ہم قاسم محمود کے عظمت کا بیاں ہے۔ E musolman ól, Allah pake ebar boyan formadde, banda, añí Allah pake asmanottú tái ekkán hókum tore dhukai diyí, uggúa fú golai diyí, fú golai dibar fore fore tor eçe bútore ruh ai giyé goi. Ki ai giyé goi? Fú golai dibar fore fore ki ai giyé goi? Boro gorí hoó, ki ai giyé goi? Ruh ai giyé goi. Tóile Allaye challenge gorí hoódde, sára duniyar boro boro komotador ól beggúnore hoóde, e komotaban ól, tura ekkán hotá hoó sai, añí zodi ebar Allah pake, añí Allah zodi, ya, Maulana sáb, hoçé tui? Hé? Kintu dorozan badi fela. Dorozan bondo gor. Iyano bondo gor. Manúic táile gorá no foribo. Kintu hono zat no diyo, doroza asé na. Iín cúdu Kuran hádisor hotá hoiddé, kissá no hoódde, no asedde, etolla iín hono dertu gom no lar. Cúdu Kuran, cúdu hádis, iín ki hoór moloiye? Kissá tissá hoçé, añárar moloiye to waz gore beci, añárar acá. Añárar to acá gore, iín ki waz gore, iín hoódde na? La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. La ilaha illallah. Ruh diyé de hone? Amerika óite dóri tamam duniyar boro boro boigyanik ól, raza ól, beggúnore bút boiyene cúdu uggúa kempor bútore uggúa gorib manúic ziba dheli 300 tiya hamai, theng baga, ibar uggúa fua ódde, 4 mac fura óiye, 4 mac 10 dinor din, ibar ekkán tamam duniyare besiyene ekkán ruh golai dito hoó, Allaye challenge gorílo. Faribo né? Ruh faribo né golai di? Tóile no faribo de ibare ken tui etor mone goillí? No faribo de ibar lóga fool óli? No faribo de ibare ken tui bos mone goillí? Allah yián buzáito saádde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. Subhanallah. Cúdu mozbut goijjé de no, ekkanottún arekkanot zaibar, ekkanottún arekkanot pawar zaibar, ekkanottún arekkanor moidde alu zaibar, ekkanottún arekkanor moidde komota zaibar coktiyo diye, فعدلك. Subhanallah. فعدلك. Udul goijjé, ekkanottún arekkanot zaibar uggúa cokti proyog gorí diye, boro gorí hoó subhanallah. فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Allahu Akbar. Ekkán loi arekkán loi torkib gorí diye, milai diye, ekkán loi arekkán loi ene, mazodi soket diya boille diye, mazodi kobza diya boille diye, mazodi 340 diya boille diye, mazodi ek sinifol diya boille diye. Subhanallah. Itara hái filter ham gore de, eni beggín ettu bair goijjé de. Subhanallah. Ek sinifol, soket, in beggín itara ettu bair goijjé de manúcor inottún. Allahu Akbar. Ha! فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. E musolman ól, Yar fore Allah pake hoó de, "Ó bonda, mar feçor bútore obosta keén soler, tui zeéñtte zana giyé goi, ebar beggúnor agodi naformani goijjós de, lati mariyéne tor mare ficcár dhebalot félai diyós de, íba tui no né?" Boro gorí hoó, Allahu Akbar. Ruh aibar fore fore lati foila nomborot maijjé de hare? Mattún boro boro tinnán gun foida óiye. Ek nomboror moidde mattún bola huá no za de éilla dóijjo, huá no za de éilla sobor, huá no za de éilla sotorkota, ehtiyat, huá no za de éilla maye sobor gore. Allah tinnán jinis zeéñtte mattún ekku fuare óiye. Imame Gozali rahmatullah alaih boyan formadde, tinuanore zodi paáñor moidde, kothin paáñor moidde mari diya zai, lanshaqqal jibala inshiqaqa, paáñr foijjonto tukura tukura ói zaiboi. Éilla tinnán boro boro sifot, tinnán boro boro gun mar bútore goille goi, zar harone 6 mac foijjonto mare tui zoto lati maribi mar, lati maille ma fori zagoi. Indi baluc de, tarfore hoó de, "Amar zadumoni re, zotodin añí zominot aiyéne no deki, etodin amar cánti nai." Ó naforman ól, éilla mar golattún suri mariyéne cúna hári loi zai, uán esbet kelodde, ó juan fua nam diyéne, ó naformanor lidar, e Allar ducmon, e Rosulor ducmon, e Allar poigamboror sahabi ólor ducmon, Allar woli ólor ducmon. Tottú bare pitibir moidde naforman ar hono kiyé ói no fare. Etolla Allah pake boyan formadde, "Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim." Ó Allah, ebar mai Allah hoó de, "Tui ki hábi?" Mar feçor bútottu fecab bade kissú nai. Mar feçor bútottu faihána bade kissú nai. Mar feçor bútottu napak rokto bade kissú nai. Asé né? Nai. Napak lou bade kissú asé né? Nai. Mar feçor bútore fecab bade kissú asé né? Nai. Faihána bade kissú asé né? Nai. Tore añí zuban ziyán di mar feçottú bair ói tore ene subhanallah hobi. Subhanallah mani tui añáre pak buli hoiyos, tore tui napak buli hoili. Subhanallah, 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 subhanallah. Ai Allah, ami napak, tui pak, tor zoban iyan di subhanallah bair óibo de no né? Añí to tollai cúoror gusto no rakí, añí to tollai sagolor gusto rakí de, pakkin rakí de, añí to tollai gorur pecab no rakí, tollai gorur dud rakí de na, añí to tollai gorur paihána no rakí, añí to tollai gorur holiza rakí de na. Pak zinis ín beggín tolla boraddo goillám, pak zinis ín beggín tor bágot dilam. Tore kengori añí napak háiye hábaiyene tore ó adot banaiyum. Etolla ferestare hoiyé de, asmanottún aniyene mukor moidde ekkán felastar lagai de. Añár bondar mar háizore ekkubare bondo gorí de, napak rokto gínore asmanottún uggúa 3.5 fuçor uggúa etor uggúa nar aniyene, amar bondar feçot loiyene, amar bondar mar feçot loiyene lagai de. 6 mac lagatar añár bondar hánar bebosta gorí de. Goijjé de hone? Allah hoó de, añí zodi no gorí, tóile Miyalengare hoó, cúdu ek dinor hánar bebosta goitto hoó. Faribó né? Amerikar pawar beci, Amerika eka? Caina eka? Tóile no faribó, no faribó de fare de hone? Zibai beggín fare, zibai beggín gore, zibattún loile diya no fore. Duniyar manúic beggúnottún loile di fela fore. Asmanot wala Húdattún loile ar diya no fore. Allattú loile ar diya fore né? Fore? Ókkol aró de. Allattú loile ar diya fore né? Abar no fore hoór, fore hoór. Fore niki? No fore. Fuañitta uçíyene 1000 kuthi tiañ logói di féla foribó né? No foribó hoó? Diyé de inor kúça ó no maribó. Subhanallah. Allattú loile ar diya no fore. Duniyar maincóttun 500 tiañ loiba de, 5000 gán hotá fúna foribó. تو غنی ہے اور ہم ہیں بے نوا، تو غنی ہے اور ہم ہیں بے نوا، کون پوچھے گا ہمیں تیرے سوا؟ ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Zattún loiba, ibare ar diya no fore de, ibar nam ki nam? Allah. Ó báiyain, hotá iyan buzáito saidde. Zat en uggwá zatottú logói, zibattún loile 80 bosór foijjonto bebohár gorónor fore ek thiañó bil diya no fore. Jeneretor solodde, dheli zodi 10 litar tel aniyene golai no do, telor bil no do, jeneretore hoóde añí ar for dine faijjum. Ó musolman, karon golaile, karonor bil no dile, bil íba haçi dibo, alu no dibo. Duniyar zedún jinis bebohár gorór, beggúnore bil diya fore. Allah hoóde, mar feçottún foijjonloti 80 bosór fuan át diya suk bebohár goillí de, zodi uggwá thiañó tottún bil loitam, ó bonda, añáre kissú hoói fattí, uggwá thiañó sukor bil no loilam, uggwá thiañó han diyene fúnnodde, hanor bil no loilam, uggwá thiañó át diyene dóijjodde, átor bil no loilam, uggwá thiañó thengor bil no loilam, uggwá thiañó zibbar bil no loilam, uggwá thiañó nage uñodde bil no loilam, uggwá thiañó demagore cárk goijjodde demagor bil no loilam. Zodi añár hañsé tui dheli zodi ekkán hospitalor moidde uggwá manúic bótti gorái, ibare ICU t rakíle, góntaye 33,000 gorí, 24 góntaye 1 lokko, góntaye 33, zedún thiañ aiyér, ek dine prai 1,33,000 thiañ bil aiyé. Eilla hísab goille 360 dine hoto lokko thiañ bil diya fore. Ó bonda, eilla goitte goitte 80 bosórot hodún thiañ bil diya foitto. Uggwá bilo no loilam, no loilam de no loilam. 80 bosór foijjonto añár naformani goillí. Ek dinolla tor gúm bondo no gorí. Aró tui zeéñtte gúm giyós, 8 gónta foijjonto tore fára di de, íba no né ami Allah. Tor hañsé aiyéne, afe añáre hoó de Allah, ham berai goillum bone, añáre ekka ejazot dese na. Allah hoó de kiyá? Ya Allah, yasma'u bi uzunayka wa ya'sika. Ite to tor han diyene fúne, tor loiyene naformani gore. Wa yanzuru bi aynayka, tor diya suk diyene sai. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yaqta'u bi sinnika, tor diya dat diyene haçe. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yabtishu bi yadayka, tor diya át diyene dóre. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yamshi bi rijlayka, tor diya theng diyene añçe. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yatamayyazu bi aqlika, tor diya akol diyene tomiz gore. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Wa yatafakkaru bi qalbika, tor diya kolob diyene fikir gore. Wa ya'sika, tor loiyene naformani gore. Ó Allah, wa yantiqu bi lisanika, tor diya zoban diyene hotá hoó, tor loiyene naformani gore. Allah, añára ekkena, añára ekkena itar hanor bútore goli goiye na. Jibba, azar thengai, gerai hoó de Allah, añára nak berai goli goiye na. Safe hoó de añára zoban berai goli goiye na. Allah hoó de, in abdukum fashanukum bi, bonda ki tor naki ami Allah? Tor bonda né añár bonda? Beggúne dhak mari hoó de Allah, tor bonda no óile. Allah hoó de, añár bonda zehette, añí zehette banaiyí, kumpani zehette añí, añár kumpanir zinícore añí afe oddo kuccaiye horaiyene duplicate banaito diyum de ki? Añár banaiyá kumpani no né, añí Allah no né kumpani. Añár banaiyá zinícoré afot kuccaiyé, hossóf diyéne, hoóraiyéne, añí inoré dóngco gorí diyum néki? إن عبادي أتاني ليلا قبلت، وإن أتاني نهارا قبلت. Ó añár banda, 70 bosór naformani goijjé deri, aró añár bandalla añí 10 bosór entezarot táikkiyum. 10 bosór fore moribar 1 gónta agó zodi añár bandaye añáre, "Ay Allah, Allah, touba, añáre maf gorí de, Allah, añáre maf gorí de, Allah, añáre maf gorí de." Allah hoó de, etobar hoó no foribó. ادعوني أستجب لكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Añár banda ekbar aiyéne, "Allah, añáre maf gorí de." Boro gorí ki hoile, "Allah, añáre maf gorí de. Allah, añáre maf gorí de." Boro gorí hoó, "Allah, añáre maf gorí de." Allah hoó de, ekbar hoile óibo? 70 bosóror guná beggúnoré maf goríne suwab banai diyum. بردار باب السلامة، یم بگریم زار و زار. بردار باب السلامة، یم بگریم زار و زار. گه به باب جبرائیل از شور واویلا واکنم. گه به باب جبرائیل از شور واویلا واکنم. Allah, tui maf gorí de. Allah, tui añáráre maf gorí de. Ó báiya, théngot dóri hoór, ó juwan, nizor bouwore marum goródde, tiya nai, foicá nai, gór nai, bari nai. Há, bou íbare tui aníbar somot de 2 thigel cúna diyíli de. Cúna iín kene tui fuare nize tiya diyéne, arekzon diyéne kidnap gorai, nizor bouwor cúna kene tui eilla koucóle bair goríyene, Yuhudir bacca, Kiristanor bacca, bodmac ólor, kutta ólor bacca óle, musolmanor fuare Allattún dukat felaibálla, Allattún dure soraibálla, one smart kela bair gorí mobail atot dórai diyé de, ei mobail íbar fáñdat foriyéne, ei zuwa kelar fáñdat foriyéne, nizor bouwore kene tui morana hára gorór, nizor bouwore kene tui rani banaibálla kucíc gorór, nizor fuaware kene tui nizor tiya diyéne kidnap gorór, tore eto boro dukat hone felailo de? Ekkán Allar hañsé no zaibálla, Allar hañsé no zaibar hono rasta asé na? Nai, zette za zette foribo, touba gorí fela. Ay Allah, añáráre maf gorí de, amin hoó. Boro gorí hoó, ay Allah, añáráre maf gorí de. E juwan ól, zeddur foijjonto maikor awaz zar, wazot aái no faro, aái faijjo. E ma boin ól, zeddur foijjonto maikor awaz zar, wazot aái, awaz fúni faro, otóba neçi giyó goi. Uçiyéne uzu banai boiyó. Añára beggúnor fuañre touba goró. Aijja óite nizor cami zedin goribo goró, Allar hañsé dua gorí, nizor cami íbare, nizor hocomore Allar hañsé dua goríyene, ay Allah, zuwa kelattún hefazot gorí de, ay Allah, daba kelattún hefazot gor, ay Allah, ay Allah, mod hánittún hefazot gor, ay Allah, yaba hánittún hefazot gor. Ó juwan ól, nizor jannore basai rakí, nizor zominot zaiyene Islamor jhandare bulo bala gora no foribo ne? Nizor zomin iyanore loi felaiyé de óle, kuttar bacca óle, ei mogor bacca óle, lal kutta ólore dóri dóri tukra tukra gorí, ítara sinar uore boiyene fecab gorí di, Arkanor zominore Islamor jhanda diyene bulo bala goriba de, Allare razi goriba de, hone hone át tuliyene hoó. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ ہم خالد دراروں کے عظمت کا پشاں ہے، ہم خالد دراروں کے عظمت کا نشاں ہے، ہم قاسم و محمود کے عظمت کا بیاں ہے۔ شاد و باشی شاد و زیو سرزمین دیوبند، شاد و باشی شاد و زیو سرزمین دیوبند، ہند میں تو نے کیا ہے اسلام کا جھنڈا بلند۔ ہند میں تو نے کیا ہے اسلام کا جھنڈا بلند۔ افریقہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، افریقہ و لندن میں بنا ہے جو مسلمان، علماء دیوبند کی محنت کا ہے فیضان۔ گر ملک میں علماء دیوبند نہ ہوتے، گر ملک میں علماء دیوبند نہ ہوتے، موجود مدارس و مکاتب بھی نہ رہتے، موجود مدارس و مکاتب بھی نہ رہتے۔ محمود حسن اور حسین احمد درار، محمود حسن اور حسین احمد درار، شبیر براہیم تھے میدان کے سالار۔ شبیر براہیم تھے میدان کے سالار۔ Allah hoó de banda, eilla 6 mac foijjonto tor mukore pak rakiyene, tor fet loiyene, mar fet loiyene, faif lagai diyene, hána diye de ibar nam ki nam? Allah. Ibar nam? Allah. Ebar 10 mac zedin fura ói giyé goi, La ilaha illallah. Aró boro gorí hoó. La ilaha illallah. Ebar mar fetottú keéngorí aibi? Ma táke de to 3 nombor kemot, baf táke de Malaysia, dada aijjó Aikkabottú táigiyé goi, dadi giyói de Canada, nani táke de Australia, nana táke de New Zealand, ek ekzon ek ek zagat, beggún agagura mobailor maiddome hóbor ói giyé goi, beggúne zainamaz bisaiyéne sóidat fori giyé goi. Malaysiattún bafe kol gorí hoó de, añár bouware dóri dariyéne MSF or hospitalot loi za. MSF or hospitalot loi giyé, daktar sábe zontrofati diyéne hoó de, kol goríyéne hoó de, fua basaiba né ma basaiba? Malaysiattún bafe mobail gorí hoó de, ziba basi asé ibare basa foredde, ziba aijjó duniya no deké ibare duniya ehón dehá no forer. Añáre ma uá basai diyo. Mobailor loud speaker maidde maye fúinne, maye daktor sábor át dóri félaiye. E daktor sáb, honókiyar hotá fúni no fariba. Añár matá óite theng foijjonto añáre tukra tukra gorí fariba. Kintu añár feçor bútore asé de zadumoni, ibar ekkán kecó zate hára no zai. Ibar ekkán kecó zate hára no zai. Ken manone, illa mare dhekka mari félai diyéne, cúnar siyal hári loi zai. Tui juan fua nam diyéne, kene zua kélar maidde illa kurutikel cúna mari dili, pitibit tottú bare gunda ar honókiya nai. Thík ki na, boro gorí hoó. Ó naforman, illa mare kene tui, illa mare kene da loine hárido gili, cúna dahái no dedde, illa mar uore, mar ga uzu kene gili, ei naforman. Ebar daktor sábe hoó de, thík asé, tuáñttún bon sail luwa giyé, añí ekkána zontrofati redi gorí, tuáñttún ki há forer háilo. Allah pake dhak mariyéne ferestare hoó de, tui kiyá sai táikkos? Allah ki goittá? Allah ferestare hoó de, za, أما السبيل يسره. Rasta ziba di aibo, ibar maze tui goli goi. Subhanallah. وأفرش ريشك الرقيق. Tottú ekkán patla fak asé de, ekkán nuror fak asé de, fak iyanore aste gori rasta ibar maze golai de goi. Aste gori tor fakkán golai diyene, fakkán bisai diyene, ite zontropati anibar age age amar bondare aniyene mar kulot boa gorai de. Aste gori aniyene feresta aniyene mar kulot maze boa gorai diye. Ó Allah, daktor sáb adá gonta fore aiyene deké de fua dud hár. Allahu Akbar. Daktor sábe hoó de, "Ín to birol gótona." Allah hoó de, "Ebbe zourai no goris, birol gótona ke óito? Tui tor dhikka 1 kuthi daktorore añí Allah pake ferestar patla fak iyan bisai diyene añí one bair goijjí de. Tui aijja iín ki cúru goillí? Tor dhikka 1 kuthi daktoror bafore none añí Allah pake rasta ibá di bair goijjí de. Tui iín hare ki hoó de? الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك." Ebar Allah pake hoó de, zominot aiccós zeéñtte tui ebar ki hábi? Kurar sóto añí mottor ene kut hái fare, gorur sóto añí mottor ene ker hái fare, ene buci hái fare, kura hái fare, acor sóto añí mottor ene dan hái fare, hótoror sóto añí mottor ene ker hái fare. Tui ki hábi? Tore to aijjó dat lagai no di, aijjó matro dator ferom diye de na. Ki hábi? Ki hábi? Ó bonda, tolla háibolla buli añí Allah pake, ألقيت لك في صدر أمك رقيقين باردا في الصيف وحارا في الشتاء لبنا خالصا سائغا للشاربين. Tolla añí Allah pake tor mar sinar maze asmanottún duwa faip lagai dilam, duwa faip lagai di, duwa faipor maze zeéñtte tui gorom hále mar sinar maze dakka maribi, añí Allah pake باردا في الصيف, thánda thánda, pure thánda, ar zeéñtte cítkale dakka maribi, pure gorom gorom. Tolla buli beci thánda ó noó, abar ekebare gorom ó noó. Eilla gori tolla beci micthi ó noó, ekebare beci lobon ó noó. Ekka ekka micthi di, ekka ekka lobon di, 197 dhoilla ocút golai diyene, añí Allah pake jonnotottún tolla duwa dudor nahár jari gori di de, ibare Allah. کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں داتن تے دودھ سے پالا۔ جس وقت ہمیں داتن تے دودھ سے پالا۔ যখন আমি ছোট্ট ছিলাম, দাঁত ছিল না মুখে, তরল খাবার দিলেন আল্লাহ মা জননীর বুকে। Boro gori keno hoile subhanallah. তরল খাবার দিলেন আল্লাহ মা জননীর বুকে, তরল খাবার দিলেন আল্লাহ মা জননীর বুকে। সে আল্লাহরে ডাক রে বান্দা, সে আল্লাহরে ডাক, আল্লাহরে ডাকেতে ডাকেতে জীবন আমার চইলা যায়। Allahu Allah, boro gori ho. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allah hoó de banda, tui mone goijjós de tor mar sinattú dud aiyér, tui mone goijjós de gorur ulanottún dud aiyér. Noó, noó, gorur ulan na haçi sá goijjé na, dud baribo né rokto baribo? Lou baribo né dud baribo? Mar sinagan haçi sá goijjé na, lou baáribo né rokto baáribo? Boro gorí kiyá no hoilá? Lou baáribo, rokto baáribo. Allah hoóde, tui zeéñtte manúicoré acá diyós, aziya 22 kezi dud dibi, 24 kezi ola balti loi zeéñtte ator moidde tel tul makiyéne, gorur ulanor moidde zeéñtte sap mari diyós, ferestara hoóidde, bonda beiman ói zaiboi, arekzonor loi wada kelafi óibo. Ítarare ulanor moidde dud asé de adá kezi, 22 kezi dud hottú óibo? Jonnotottún dudor nahár sári de. Subhanallah. 22 kezi furaile bondo gorí dis. Subhanallah. Ho kezi furaile? Ar bondare zeéñtte eçe dakka maribo ya, dakka maribar fore fore, o bonda, tui mar sinat dakka maijjós de noó, Arcowala Hudar rohmotor bandarot dakka lagi giyé goi. Añí ar sóijjo gorí no fari, tolla fiyur jonnotottún dudor nahár lagai dilam. 2.5 bosóror bútore 52 mon dudor bebosta tolla zibá goijjé, íbar nam eri Robbe Korim. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Ebar o bonda, tore zeéñtte deké, ألقيت لك محبة مني. Tor bafore faile mari félaibo de, kotol gorí dibo de. Manúic íba tore zeéñtte hospitalot deikké, beggúnor agodi aciyéne, fecáb tecáb beggín loiyéne tore kulot loi félaiyé, tor galor moidde suma di félaiyé, tor sehárar moidde muhábbot íba dhúkai diyé de ami Allah no né? Tor bafore faile guli gorí dibo, tore dekí mottor añci di félaiyé. Subhanallah. Tore dekí mottor añci di félaiyé de no né? Ín beggín añí no né gorí de, zedún duniyar ducmon asé, beggúne tore dekíle añci di félar, tore dekíle kulot loi félar, ítattún añcto mone no hoilé ó galore siri félaiyé. Subhanallah. Ín beggín añí no né goijjí de, yar fore bonda, aijjó to tor át no sole, ene laros de, théng no sole, laros de, sóge solilo, sai farot de, saiyéne, buziyéne, kuwote basara diyéne, abba hoibar suzuk tottú nai. Abbaye hoibo de hánor bútore funiyéne, Abdur Rohim hoiyéne, dak marile, uçiyéne, lungi nizai dibar suzuk tottú nai. Aijjó pawar no aiyé, لا لك عين تنظر بها، ولا لك أذن تسمع بها، ولا لك لسان تنطق به، ولا لك سن تقطع بها، ولا لك يد تبطش بها، ولا لك رجل تمشي بها، ولا لك عقل تميز به، ولا لك قلب تتفكر به. Ó bonda, kolob táile ki óibo? Pawar to nai. Át táile ki óibo? Pawar to nai. Théng táile ki óibo? Pawar to nai. Zibba táile ki óibo? ولا لك لسان تنطق به. Zibba táile ki óibo? Hotá hoibar cokti to nai. Ó bonda, han táile ki óibo? Funiyéne yíanor juab dibar pawar nai. Sók táile ki óibo? Dekíyéne eçe zaibar pawar nai. Ín beggín pawar sára soledde. Ebar añí to aste aste beggínor moidde pawar diya cúru goillám. أعطيت لك أذنين تسمع بها، أعطيت لك لسانا تنطق به، أعطيت لك سنا تقطع بها، أعطيت لك يدين تبطش بها، أعطيت لك رجلين تمشي بها، أعطيت لك عقلا تميز به، أعطيت لك قلبا تتفكر به، أعطيت لك لسانا تنطق به. Ó bonda, beggín zeéñtte tore diya cúru goillám, át di zeéñtte dóri faror, zibba di zeéñtte hotá hoi faror, demak di zeéñtte buzi faror, kolob di zeéñtte fikir gorí faror, akol di zeéñtte tui, ó bonda, bála mondo fattóikko gorí faror, théng di zeéñtte duñri zaigói faror, át di zeéñtte arekzonore suar maribar komota faiyós, ebar sára duniyar beggúnore tui afon banai loli. ثم نسيتني يا عبدي. beggúnore tor afon banai felaiyós, ami Allare tor for banai felaiyós. Boro gorí hoó, nauzubillah. Hone hoiyé de tore, hone dúka diyé de, tore hone uskai diyé de, tore hone gururot felaiyé de. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Tore hone gururot felaiyé de, tore hone dukat felaiyé de. Ó banda, tore dukat felaiyé de hone? Ebar Allah pake boyan formadde, dukat felaiyé de sairgán boro boro ziníce. Hoón ziníc? Hoó ducmone? Sairgúa ducmone. Ek nomboror nam óilde duniya. Ó, ek nombor ducmonor nam? Ducmon. Ek nombor ducmonor nam ki? Duniya. Ek nombor ducmonor nam? Dal. Ek nombor ducmonor nam ki? Dal mani ki? Duniya. Ad-duniya. Ad-duniya jifa. Duniya yián óilde mora kutta. وطالبها كلاب. Ó musolman, duniya yián mora uggúa, mora guru, duniya yián murda, duniya yián óilde mora sagol, yiánore tuaibó de kutta óle. Boro gorí hoó, nauzubillah. Kiyé tuaibó de? Kutta óle tuaibó de. Zara kutta hái, zara cuor hái, zara af hái, zara kucca hái, itara añára duniya tuaibó. Añára to duniya no tuaiyum, añára duniyar uttú soli zaiyum boi de. Añára faní no tuair, añára okul tuaidde. Kintu faní sára zahe zaibo né? Noka matila? No zaibo. Fanír uttú nouka sola foribó né no foribó? Noukar bútore faní goli faribó né? Golile ki óibo? Dhubi zaibo. Manúcor bútore, imandaror bútore duniya goli no faribó, kintu duniyar uttú sola foribó né no foribó? Solibar somot de át di sole de né théng di sole de? Boro gorí keno hoila? Tóile duniya théngor tole táibo de náki matar uore aibo de? Boro gorí keno hoila? Théngor tole aibo de sob somoi. Solibar somot de ki di sola fore de? Théng diye né? Théngor nise duniya. Duniya sára sola no zaibo, kintu raa foribo de théngor nise. Hó, kiyór nise? Théngor nise rakile. هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أضل من الذليل. Duniya yiánottú bare nimno zinis ar kissú nai. قل متاع الدنيا قليل. قل متاع الدنيا قليل. Duniya yián Allah pakor samne ekebare kolil. Allar samne duniya yián ekebare sóñço. Duniya yiánottú bare naforman ar kissú nai. Duniya yián añár bafor dinna ducmon. Etolla duniya yiáne añár bafore uñit gorí diye, Adom aláihis salamore uñit gorí diye, Muhammadur Rosulullah duniya yiánottún uñit gorí zagói foijje. Añí tákibar hono garanti nai, garantir zette hotá nai. Duniya yiánor uore añí soliyum de fanir dhoilla gorí, fanir uore sola foribo, fani bútore goli no faribo. Etolla duniya yián sára sola no zaibo, aherot bana no zaibo, aherotor bútore duniya gola no zaibo. Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Dui nomboror ducmon óilde cóitan. Dui nomboror ducmon? Ducmonor bútore hoó ducmon? Boro gorí hoó, hoó? Sairgúa. Ek nombor ducmonor nam óilde duniya. Dal. Ek nombor ducmonor nam? Dal. Dui nombor ducmonor nam óilde cin. Dui nombor ducmonor nam ki? کہ شیطان اولاد، کہ شیطان اولاد، دشمن اولاد آدم۔ کہ شیطان دشمن اولاد آدم، سکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitan óilde aulade Adomor ek nombor ducmon. إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا۔ إن الشيطان عدو مبين. Cóitan prokaicco ducmon, cóitan ibá boro ducmon. Allah hoóde, añí zibáre ducmon banai diyí, ítare tor ducmon banailo, ítare tor ducmon banailo. Zita añí zibáre ducmon buli hoói dir, íbare zodi ducmon banai no lodde óile, tóile tor hono aherot nai, tor hono cánti nai, duniyao céc, aherotó céc. Ei duwa ducmon, ek nomboror moidde duniya, ó ek nomborot? Duniyar bútore 1xBet kéla, zuwa kéla asé né nai? Boro gorí keno hoóila? Duniyar bútore maiyafuar muhábbot asé né nai? Duniyar bútore dhaba kéla asé né nai? Duniyar bútore yaba hána asé né nai? Duniyar bútore dalan kuthá bañdoni asé né nai? Asé. Ó musolman ól, duniyar bútore beggín er bútore golaiyá. Etolla dui nombor ducmon óilde cóitan. Dui nombor ducmon ki? Aró boro gorí hoó, ki nam? Cóitan. Tin nombor ducmon óilde mal o doulotor muhábbot, fuasar muhábbot, gór-barir muhábbot, taka foicár muhábbot, don sompottor muhábbot, kómotar muhábbot, ar doulotor muhábbot, in beggínor muhábbot, yián tin nomboror ducmon. Boro gorí hoó, nauzubillah. والذين آمنوا أشد حبا لله. Imandar óle beggúnottún bari hare beci muhábbot goré? Arekka boro gorí hoó, hare beci muhábbot goré? Allar muhábbot sára honokiyáre muhábbot goron nan jaiz asé né haram? Boro gorí hoó, ki nam? Haram. Etolla muhábbot gora foribó de hare? Allare. Aró zedún zinisor muhábbot asé, beggín Allar ducmon, añár ducmon. Tin nomboror ducmon óilde gairullar muhábbot. Ek hotái gairullar, Allah bade zedún zinis asé, in beggínor muhábbotor nam óilde tin nomboror ducmon. Ho nomboror ducmon? Tin nomboror ducmon. Sair nomboror ducmon óilde nofs, نفس شیطان زد کریم راه من. نفس شیطان زد کریم راه من، رحمتت باشد شفاعت خواه من. Boro gorí hoó, nauzubillah. E musolman ól, ó musolman ól, nofs boro ducmon, nofs ho nomboror ducmon? Sair nomboror ducmon. Ei sairgwá ducmonor loiyóne ducmoni goríbolla sair zonor loiyóne dusti gora foribó. Hozonor loi? Ekka boro gorí hoó, hozonor loi? Arekka boro gorí hoó, hozonor loi? Ek nomboror moidde zikrullah. Hoó, ek nomborot Allar zikir. Har zikir? Sokal bikal tin tosbih adai goríba. Sokal bikal sói tosbih adai goríba. Maulana Iliyas rohmotullah alaihi cíkai diyé de, beci dhoóñr gorí hoilé maincé adai goittó no saibó. Etolla sairgwáre uggwá gorí fela, ar uggwáre uggwá bana, ar uggwáre uggwá bana. Subhanallah, hoó, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallahu, wallahu akbar. Subhanallah, subhanallah. Ar muke muke hoó, subhanallah, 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 subhanallah. Ai Allah, tui pak, ami napak. Ó Allah, tui pak, ami napak. Allah, amar zoban napak. Allah, tottún zoban nai, tui zobanottún pak. Aró boro gorí hoó, subhanallah. Allah, gúm gile napak ói zaigói. Allah, tottún gúmo nai, zuraniyo nai. Tui zuraniyo do gúm, mout, tinuwanottún pak. Subhanallar mani ki? Allah, añáttu zedún asé, kissú tottú nai. Subhanallah. Allah, añí bouwor loi gúm zaile napak ói zaigói. Allah, tottún bou no lage, Allah, tottún fua no lage, Allah, tottún ma no lage, Allah, tottún baf no lage. Allah, beggínottún pak óili de tui Allah. La walada wala walida la amma wa khala. La walada wala walida la amma wa khala. La qabla wala ba'da wala waqta zamana. La shibha wala mithla wala kufuwa li maula. La walida la walada wala amma wa khala. Allah, tottú kissú no lage, Allah, tottún fua no lage, Allah, tottún baf no lage, Allah, tottún dada no lage, Allah, tottún dadi no lage, Allah, kissú no lage de, beggínottún pak óili de tui Allah. Allah, añí beggínor loiyóne tákiyéne napak ói giyói de ami banda. Allah hoó de banda, biyane fozoror maidde maze uçí hene tui 100 bar añí Allare pak buli gocona dili. Ó bonda, tore tui 100 bar napak buli hoóli. E feresta, unore no banate hoóli de, une añáre deikké né? Allah no deké, no dekíyene ká añáre pak buli gocona dilo. Tura hoó sai itarare ki ditam? Allah ferestare hoó de, Allah, tuñí beci no zano né? Allah hoó de, amar bonda napak zoban loi zeéñtte 100 bar añí Allah pakore pak buli hoó diye, ami Allah pake amar bondare pak banaiyene, pobitro banaiyene, saf goriyene, ar nuror pak cadoror bútore zaga gori dilam. Ami amar bondare pak cadoror bútore zatte zaga gori di. Duniyar hono guli mariyene, guliwala guli fosai no faribo. Duniyar hono kiya beizzoti goitto saiyene beizzot gori no faribo. Har cadoror bútore? Allahu Akbar hoó. Allar cadoror bútore ere duniyar hono powerful komotacilor komota golibo né? No golibo. Tóile subhanallah hoine har cadoror bútore golli goi? Allah re, pak cadoror bútore zatte golle goi. 40 zon basor manúc zatri asé de ere, 39 zon untu Allar cadoror baire. Allahu Akbar hoó. Cúdu ekzone na, Allar cadoror bútore biyane fozorot 100 bar subhanallah hoiye de. Beggúnore ekzonor át báñgi giyé goi, ekzonor theng báñgi giyé goi, ekzonor matá fari giyé goi, arekzon lobe zano giyé goi. Ibá Abdul Khaleke mobail loiyene górot hoó de, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Hono sinta no goriba, gari báñgit fare, manúcor theng báñgi zait fare. Fozoror nomazor fore 100 bar subhanallah hoiyene Allar pak cadoror bútore zaga loiye de, ibar ekkán pocom ó lori no fare. Ibar ekkán keñc ó lori no fare. Subhanallah. Subhanallah hoco bar? Boro gori hoó, hoco bar? Tóile zikir, zikirullah, ibá ek nombor, ducmonottún basibar ek nombor dustor nam óilde zikirullah. Ek nombor dustor nam ki? Boro gori hoó, ek nombor dustor nam ki? Zikirullah. Dui nombor dustor nam óilde telawatu kalamillah. Allahu Akbar hoó. Allar Kuranore telawot goriba. Ó naforman ól, fottek din mobail loiyene 1000 bar sai felli, 1000 bar mobailor WhatsAppor message check gori felli, 1000 bar tor mobailor imor message check gori felli. Allah hoó de, bonda, añár befare tore engori hone dukat felaiye, añí Louhe Mahfuzottún tolla 30 fara Kuranor message di beçaiyi de, aziya 15 bosóror bútore ekkán dino ken uriyene check gori no falle? Boro gori hoó, nauzubillah. 15 bosóror Kuran átot loiyóre no foridde. Ó naforman ól, Allar Kuranore ekka foro goi. Allar Kuranore dóro goi. Allar Kuranor loi muhabbot goro goi. Allah hoó de, ziba añár message check goijje, añár loiyóne somporko ói giyé goi, ibare duniyar hono kiya guli mariyene guli fusai no faribo. Subhanallah 100 bar. Alhamdulillah, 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 100 bar. Hoco bar? Boro gori hoó, hoco bar? 100 bar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ki hoito sadde? Allah, zedin duc asé, beggín añáttu asé. Allah, zedin gun asé, beggín tottú asé. Subhanallah. Ó, duc beggín har? Gun beggín har? Aró boro gori hoó, har? Allah, gun asé de beggín tottún, duc asé de beggín hattún? Añáttún. Allah hoó de, bonda, engori kene tui añár gunor hotá hoi dodde ya, nizor ducor hotá kene engori hoi dodde ya? Feresta itarare ki ditam? Allah hoó, feresta hoó de, Allah, one beci bála zano. Allah hoó de, za, añí aziya óite mittú foijjonto tor zimmadar ói gilam boi, tor hono kiya ek fura, ek zorra foriman tor hono kiyare duc boyan goitto no diyum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yar fore la ilaha illallah. Ki gúcona dilam? Allah, añí ziyán diti aiyí, yían di óite purbo asmanor gura foijjonto rizikor malik tui bade honókiya nai. Ziyán diti aiyí, yían di óite dokkín asmanor gura foijjonto háyator malik ar honókiya nai. Ziyán diti aiyí, yían di óite uttor asmanor gura foijjonto Allah, moutor malik ar honókiya nai. Iín beggín tore hotá dilam, Allah, toi yíanore cíkar goillám. Allah hoóde, iín zette beggín tui la ilaha illallah maidde cíkar gorí felali. Añí añár bondare ebar mittu foijjonto zedin hóti asé, iín beggínor zimmadari ami Allah pakor kudurotor átot loi felailam. Tor rizik diyum de ami Allah, honókiya bada di no faribó. Tore háyat diyum de ami Allah, honókiya bada di no faribó. Tore mout dibar somot de kolma forai diyum de ami Allah, honókiya bada di no faribó. Subhanallah. Yar fore hoóde Allahu Akbar, ho, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah uttor, foccím, dokkín, upore, nise, tui bade boro honókiya nai, tui bade boro ar honókiya nai. Allah hoóde, tui zeéñtte añáre boro banali, tui zeéñtte añáre boro hoóli, ami Allah pak Robbul Alomine manúic beggúnor sukor maidde tore boro banai dilam. Tore honókiya beizzot goríbolla aái no faribó, tore honókiya tore maribólla aái no faribó. Yar fore 5 nomboror maidde, أستغفر الله الذي، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك، وأتوب إليك. Allah hoóde, ekbar guná maf sabi de, hodin guná goijjós, zomin bóri fela, asman bórai fela, somudro bórai fela, asman illa sattán asman bórai fela, tarforeo ekbar astagfirullah hobi, ami somosto guná maf goríyene e foriman sowab lekí diyum. Yar fore hobi de, صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله عليه وسلم. Hono ebadot Allaye bondar loiyene córik no ói, nauzubillah, ene to córik ói no fare. Allaye hoóde, añí añár bondar fúañre ekkán hamor maidde córik así, ekkán ham gorí, yián añáttu gom lage, añáre hókum goijjé de gorí de noó, yián añár mukollop biccóre de, nauzubillah, tolla añí gorí de noó, ebadot hísabe gorí de noó. Ami amar nobir uore rohomot nazel gorí, dorud fori, amar bondao dorud fore, yiánor maidde añár loi añár bondar loiyene mil asé. Aró boro gorí hoó, subhanallah. Dorud Córif, Allaye dorud fore, añára dorud fori, Rosulore dei fariyene, Allah oddo bonda, feresta, 80,000 mohluk, beggúnore dorud foranir lagai diye, sallallahu alaihi wasallam. Ere abar iyór maze duwa zikir, Rosulor zikir o, Allar nam o asé. Etolla ei sallallahu alaihi wasallam ekbar hoile 10kan rohmot nazil óibo, 100 bar hoile 100, 10, tóile 10 10e hoto? 100. Abar eilla 10kan 10kan 100, 100, 1000 rohmot nazil óibo. 1000 mani 1000. Hoó de huzur, ekkán rohmot hoto boro? Ekkán rohmot khairun minad dunya wa ma fiha. Asman oddo asmanor zominor uore za asé, in beggínottún bare ekkán rohmotor dam aró kuthi gun beci. Ar ekkán rohmot táile ekkán niki rohmot diye de noó, ekkán rohmotor dam asman zominottún bare aró kuthi gun beci. Eilla 1000 rohmot dibo. Subhanallah. Ho házar rohmot? Aró boro gorí ho, ho házar rohmot? 1000 rohmot. Tóile ibar nam óilde so tosbi, ibar nam óilde tin tosbi. Azinna adai goriba, Bein adai goríba, hara hara faribá tuliyéne hoó. Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Azinna bein adai goille har zimmadarit goliba? Allar zimmadarit golile honókiye tuáñre kidnap gorí faribó né? Allar zimmadarit golile aonottú zuwa kélai, tuñí zuwa kélaito zai faribá né? Allar zimmadarit golile ar uggwá maiyafua loiyéne tuñí zai faribá né? Etolla har zimmadarit gola foribó? Tóile tinna, sairgán zinis loiyéne ducmoni goríba, sairgán zinis loiyéne dusti goríba, sairgán zinis ócud bebohár goríba. Ek nombor moidde zikirullah, dui nombor moidde talawatu kalamillah, tin nombor moidde sohbatu ahlillah. Subhanallah. Allar woli ólor sohbotot zaiyéne boiba. Allar woli ól faile, woli hare hoó? Ziba gunáttu base. Hoó, subhanallah. Woli hare hoó? Hotá céc. E dur, ke faní don. Woli hare hoó? Boro gorí kene hoile ba? Ziba guná no gore, ibar nam ki? Woli. Ziba guná no gore, woli mani zubba dubba dhoóñr de noó, woli mani fouri touri boro de noó, woli mani dari tari lamba de, beci lamba de noó, nabir dur aiccé de noó, woli mani ziba guná no gore, gunáttun base. Rikcawalar bútore woli asé, kuli ham gore de ér bútore woli asé. Eilla uggwá manúic toblig gore de házar házar manúic, ibare dekile mottor ene Allar hotá monot fore. Unire Allar wolir dhikka manúic, Allar wolir dhikka manúic de noó, iba Allar woli de. Allah. Subhanallah. Iba? الله ولي الذين آمنوا. Woli hoó de ziba gunáttun base, tóile gunáttun base de iba Allar woli. Hókkani robbani alem, hókkani robbani buzurgo, ibar sohbotot zaiba, ibar sohbotot zaile Allar hotá yad foribo, ibar sohbotot zaile somosto duniyar muhabbot beggín hári zaiboi, har muhabbot toiyar óibo? Sair nombor moidde, تفكروا في خلق الله. Hoó, 1.5 gonta, 1 gonta 40 minit foijjonto hoilam de, matóite cúdu nizore nize loiyéne, hilkotor befare tofokkur goró, الذي خلقك, ze Allah pake banaiyé, keéngorí banailo, keéngorí suk dilo, keéngorí Allah pake banai faillo, Allah zeéngorí banai fare, banani anore fikir goille, ducmon iba daiboi, nofs iba daiboi. Tóile Allar loiyéne muhabbot foida óibo, dusto uggwá óibo, sairgán ocud bebohár goríba, sairgwá ducmonore kotol gorí felai fariba. Allah toufik dan gorouk, amin hoó. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. E hotálla saptahe bicibbare, bicibbare tobligot zaiba goi, Allar woli ólor suhbot faiba, tin tosbi sokalo adai gorí fariba, bikalo adai gorí fariba, Kuran foitto mone saile fori fariba, ahlullah ólor suhbot faiba. Ere ziba boyan goribo, cúdu Allar mokhlukator fikir gori gori ene touhidor boyan goribo de. Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Fariban incállah. Boli, inzatta ai zaiboi, Allah pake añáre dec dibo, Allah pake añáre izzot dibo, Allah pake añáre sára duniyar uore matá uñsu gori dibo. Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Zeçé zeçé zikiror halka ói, zeçé zeçé islahi mahfil ói, eçé eçé Allah añárar zaibar Allah toufik dan gorouk, amin hoó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، بيدك الأمر كله، إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, añára kissú gunágar asami, oforadi, Ónor dorbarot hát tulilam. Allah, doya gorí, meherbani gorí añárar zindigir gunáre maf gorí diyo. Ya Allah, zedún musolman ól Arkanor zominor, ya Allah, Arkanor zominor cóhid ói giyé goi. Ya Allah, 2017 Ingrezit aibar somot de cóhid ói giyé goi. Ai Allah, ó Húda, nizor fua félai aiccí, baf félai aiccí, ma félai aiccí. Allah, kuthi kuthi tiañ sombot doulot félai aiccí. Ai Allah, ek góror modde, ai Allah, 2400 muc asíl. 2400 muc diyéne, uggúa fanor bira diyéne besa kina no ói. Ó Allah, keén halot asíl bála lager. Allah, kurban aile duwa dol goru, boli goru. Uggúa nize zoraiyéne górot háito, ar uggúa zoraiyéne maincóre bari dito. Allah, eilla manúic óiya kurban aile, Allah, CIC-r ofisor modde lain dóri, biyan óite asrot to fuar lainot tíyaiyéne, der faba gusto loiyéne a fore. Kurbanor ek sátta age óite zamai bou fuare neçi, duni zonor baluc bizi giyé goi. Goto bosór fua ói ekkán holiza tuaiyé de no fa. E bosór óile ekkán kurban gorí fariba né? Zamaiye hada cúru diyé, tui no zano né? Ar gudar faror modde tinna goru muc bolaitam de ai. Allah sombol hári loi félaiye, dec loi félaiye, doc loi félaiye, izzot loi félaiye, sombol loi félaiye. Ó báiya, Allar ekka tuwa na. Ya Allah, onor bonda ókkol onore tuwadde, beggúnor sókor faní sári di one maf gorí do Allah. Ya Allah, ar hotodin añáráre tarbalor sáni, tarbalor berar modde rakíba? Allah, doya gorí, meherbani gorí añárar, ay Allah, deccanore añárar átor modde gosai do na. Añárar deccanore añárar átor modde gosai do na. Añárar deccanore Mogottún hefazot goron Allah. Allah, ar hotodin kemor bútore rifuzi rakíba? Ya Allah, zedún dane bame ulamaye keram ókkol át tuille beggúnore maf gorí do. Allah, añáráre maf no goille hare hoitam? Allah, bura bura murobbi ókkol át tuille, Allah, doya gorí maf gorí do na. Ya Allah, Malaysiar modde añí der mac age Malaysia asilam. Ó Allah, Arkanor musolman ókkol añáre loiyéne, Allah, tabu táki táki 32 canor uore mahfil goijjé. Allah, mosjidor bútore prai 20 canor uore mahfil goijjé, mot 52 canor uore mahfil goijjé. Ay Allah, mahfile mahfile cóto cóto házar házar manúic. Ay Allah, beggúne hainde. Allah, guzori guzori hader. Huzur, duniyar manúic beggúnottún pasport asé. Huzur, añárattún yunu kard bade ar kiccú nai. Huzur, añára gari solai no fari, ziyán solai yián hári loi fela. Huzur, añára duan gorí no fari. Huzur, añárattún gari loile gari hári loi fela. Huzur, motor loile motor hári loi fela. Duan goille duan hári loi fela. Huzur, duniyar manúic beggúnottún ma moille, baf moille, saito zaibar ekkán acá asé. Huzur, añárattún golli de asá nelibar hono suzuk nai. Allah, ei Malaysiar musolman ókkole, ay Allah, ay Allah, Allah, imanor hotá, Islamor hotá hoile fagol ói zagói. Ó Allah, tarár din dormo hoile fagol ói zagói. Ya Allah, tará beggúnore din dormor uore otol táibolla toufik nosib gorí do. Ya Allah, Arkanor musolman ókkol Malaysia, Saudi Arab, Dubai, India, Pakistan, Bangladesh, Australia, Canada, New Zealand, America, ay Allah, nai de hono dec nai. Allah, doya gorí, meherbani gorí, ze zeçe giyé ibáre imani zindegi nosib gorí do. Ya Allah, eilla Kuran foroiya, eilla iman wala, ya Allah, eilla sahawot dan goroiya, Allah, eilla tore muhabbot goroiya koum ar sogan no deki. Allah, doya gorí, meherbani gorí, Allah re, maiyafuwa eilla forda goroiya, Allah, e koum ónore tui hedayot de, Allah. Allah, no buziyar bái ól. Allah, zara one es bet kelar, Allah, zara zuwa kelai nizor bouwore, Allah, mari dóri, Allah, cúna loi zargói, mattún cúna hári loi zargói, boinottún zerfattún cúna hári loi zargói. Allah, beggúnore tui doya gorí, meherbani gorí, hedayot nosib gorí de, Allah. Ya Allah, Allah, ei madrasat iyanore tui kobul gorí lo, Allah. Allah, madrasa Markazul Maarif Al Islamiya, Sheikh Muhammad Saleh Al Bukhari, Allah, iyanore tui kobul gorí lo, Allah. Ya Allah, Sheikh Taher sábore kobul gorí lo, Maulana Ali Johar sábore kobul gorí lo, Allah, Nazim sábore kobul gorí lo, ay Allah, ar Mazi sábore kobul gorí lo, ar Bodda Josim sábore kobul gorí lo, ay Allah, ar sodor sáb huzuror himmot barai do. Allah, ay Allah, kolizar bútore tor ulume maarif dan gorí do. Ya Allah, zedún musolman ól ar samne di, Allah, gura fuar dhoilla gorí boi roiye, Allah, dun dun sompottir malik. Ay Allah, aijja rifuzi bola foijje. Allah, tui kel faros de, Allah, ar hoto din illa rakibi? Doya gorí, meherbani gorí, Allah, deccanor adot gorí de sona. Ya Allah, beggúnore tui kobul gorí lo sona, Allah. Ya Allah, o Huda, Malaysiattún musolman óle añárar madrasat lokko lokko tiya di. Ay Allah, Bukhari, Tirmizi, Abu Daud Shorif kitab ól kinibolla. Ay Allah, prai 2.5 lokko tiyar kitab añára kinni. Ay Allah pak, doya gorí, meherbani gorí, zedún manúic zedún acá loi diye, Allah, inore tui kobul gorí lo. Ya Allah, ekkán gór bañdibolla, bilding madrasar bañdibolla tiya diye, prai 8-9 lokko tiya hóros gorí añára ekkán bilding bañdi félaiyi. Ya Allah, tui kobul gorí lo. Ya Allah, aró bohú kissú baki asé, astor lage, siment gora forer. Ya Allah, nise pakka gora forer, baranda bada forer. Ay Allah, goto haliya forcú din zedún zagat ki musolman óle, Allah, e gór bañdibolla buli hoi, Allah, tor górolla buli hoi, 10 tiya, 20 tiya, 50 tiya, 100 tiya, ek bosta simentor tiya, 500 tiya. Allah, zedún musolman óle diye, 30 zon musolman miliyene, Allah, ekzon 100, 100 tiya di, só bosta simentor tiya di. Allah, zara zedún diyum, beggúnore tui kobul gorí lo, Allah. Ya Allah, madrasare tui kobul gorí lo. Kempor bútore Allah, ar Maulana Shafayatullah sábor madrasa, madrasa Belal, Maulana Harun sábor madrasa, aró Allah madrasa iyana, aró zedún madrasa asé, beggúnore tui kobul gorí lo. Ya Allah, moutor age age añárar ekbar óile Mokka Modina ziyarot goríbolla toufik nosib gorí do. Allah, moutor din juma bare Romzan Shorifor cahádotor mout nosib formo. Amin. Wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqi Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Warhamna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin.